Mari sibenaken kebaktianta i bas minggu enda. I bas gelar Dibata Bapa, si jadi ulu gegeh ras kepentarenndu, i bas gelar AnakNa Yesus Kristus si enggo mereken kepentaren e man bandu, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si tetap ngajari kam guna tetap nggeluh i bas kepentarenNa. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Yesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Kenca Yesus ngidah jelma si nterem, inangkihNa sada uruk. Kenca Ia kundul, reh ajar-ajarNa pulung deher Ia, jenari ibenakenNa ngajar man ajar-ajar e. E maka erpalasken Kata Dibata enda, mari ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 399 ayat si pemena, si endeken radu ras kerinana. Mari sura puji Tuhan, endeken ende-enden meriah. O Surga, doni ersura kerina. Mari rende muji Ia, alu ukur si meriah. Puji gelarNa si badia. La ngadi-ngadi kupuji Kam, Tuhan, bas kerina dampak kegeluhen. Ersura meriah pusuhku i bas Kam, terpuji Tuhan rasa lalap. E maka seh kita ku bas pengogen Kata Dibata si nibuat i bas kitab Jakup 3 ayat 13 seh kari ku bas ayat 18. Jakup 3 ayat 13 seh ayat 18, nina Kata Dibata bagenda isina. Kepentaren si rehna i datas nari. Lit kin sekalak i tengah-tengahndu pentar dingen erpengangkan? Arus icidahkenndu e arah kegeluhenna si mehuli, alu perbahanen si mehuli si idalankenna alu meteruk ukur dingen kepentaren. Tapi bas ukurndu kam percian, perngilas, dingen dirindu saja ngenca iranakenndu. Ola megah iakapndu kerna si e, janah ola erbual nandangi si tuhu. Si enda labo kepentaren si rehna i Surga nari, tapi biakna biak doni, biak binatang, biak setan. I ja lit cian ate ras ngukuri kepentingen diri sendiri saja, i je lit erbage-bage perubaten ras perjengilen. Tapi kepentaren si rehna i datas nari, si pemena e me: bersih pusuh peraten, nggit erdame, lemah lembut, la megogo, dem perkuah ate, i bas ia dingen erbuahken perbahanen si mehuli, la rayo-ayo, ras tangkas ukur tangkas kata. Tuhu payo maka si mehuli e me buah si iperani i bas benih perdamen si isuan kalak si ngena ate nandangi perdamen. Erpalasken Kata Dibata si niogeken kita, nina Dibata man banta, Dibata si perkeleng dingen perkuah kap, nina i bas Kitap Ulangen, bage pe malem me ate kalak si perkeleng ate Tuhan, janah malem me atena erkiteken Dibata masu-masusa. E makana Dibata ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Mari ras kita ertoto. Ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur Tuhan isehken kami man baNdu i bas kesempaten enda. Enggo ka ingetkenndu kami kerina anak-anakNdu, lako jumpa ras Tuhan i bas peribadahen enda. Tek kami, Tuhan, dage tetap si mbukaken ukur kami, pemikiren kami, gelah kataNdu si kentisik nari ialoken kami, dengkehken kami, ierti kami, janah ngasup pe kami makekenca i bas kegeluhen kami, malem ate kami, meriah ukur kami, tambah semangat kami bas kami ngaloken kataNdu, dingen banci pe kami ngelakoken sue ras sura-suraNdu i tengah-tengah kegeluhen kami, metunggung pe kami igelari anakNdu. Enam toto kami, Bapa, ngeranalah Kam, pakelah pe anakNdu enda lako erbelas, bage pe lako sada pengangkan kami i teruh keleng ateNdu. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus, reh kami erpemindon man baNdu. Amin. Kata Dibata si jadi bahan khotbahta i bas minggu enda ibuat i bas Kitap Kuan-kuanen 4 ayat 1 seh kari ku bas ayat 9. Kuan-kuanen 4 ayat 1 seh ku bas ayat si pesiwahken, nina Kata Dibata bagenda isina. O anakku, begikenlah ajar nande bapandu, megermetlah, gelah mbages pengertinndu. Si kuajarken man bandu e mehuli kal, e maka inget-ingetlah kerina. Aku anak-anak si sada i bas nandengku, tupung aku kitik denga, iajarken bapangku aku nina, "Ingetlah kai katangku man bandu, ola lupa. Lakokenlah sentudu ras si kukataken man bandu maka kam nggeluh. Jadilah pentar, janah kubagesi pengertinndu. Ola kam lupa, ola kam nilah i bas kai si kukataken. Ola tadingken kepentaren, maka kam ikawalina. Kelengilah kepentaren, maka kam ijagaina. Si pentingna, si la banci lang ilakokenndu e me kap, ndatken kepentaren. Kai pe atendu jadi perayakenndu, tapi si la banci lang kal si arus iayakenndu e me iayakindu pengertin. Kelengilah kepentaren, maka kam iangkatkenna. Ergailah kepentaren, maka kam ipehagana. Iberekenna me man bandu rudang-rudang si mejile, janah itamakenna ku takalndu mahkota si meherga." Enda me Kata Dibata si seh man banta i bas wari Minggu enda. Si pemena lebe, selamat wari Minggu man banta kerina perpulungen i ja pe kita kerinana tading. Tek kita, Tuhan si masu-masu kegeluhenta kerina. Senina ras turang i teruh kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, si jadi tema man banta i bas wari Minggu enda, e me kelengilah kepentaren. Nggeluh i bas doni enda, Sada perayaken e me, uga makana banci aku pentar. Guna ndatken kepentaren, melala dalan si arus sidalini. E maka nina lit kuan-kuanen ngatakenca long life education. Sampai ke pintu kubur tetap erlajar. Kai enda tujunna maka erlajar? E me gelah ndatken kepentaren. E maka ngerana kerna kepentaren, pentar jadi perayaken, e maka megegeh kita erlajar. Tuntutlah ilmu setinggi bintang di langit, dan rendahkanlah hatimu serendah mutiara di dasar laut. Bage ka me rusur si dengkeh. E maka sada perayakenta genduari erlajar. Erlajar tidak memandang usia. Erlajar tidak memandang kesempatan. Tapi kepeken, erlajar labo memandang harus di tempat, di suatu tempat. Tapi ngerana kerna erlajar, ngerana di mana pun kita bisa belajar. Tempat bage pe situasi, kerina e tempat pembelajaren man banta kerina. Alu bage senina ras turang, i bas kesempaten enda, kerina si nilakoken e nina, e me tujunna gelahna kita banci pentar. Tapi perlu akap sigargari lebe. Kai kin kepentaren e? Maka iayaki kal, maka jadi tujun hidup kal e. Adi ngerana kerna kepentaren, adi sipelajari, sigargari ku bas bahasa Ibrani, nina hakmah. Ia berasal ntah pe kata hakmah. Adi bahasa Inggris, wisdom. Ertina kebijaksanaan. Hakmah ntah pe hikmah. Hikmah e, e me sada pemere Dibata. Hikmah e labo terjeng ngerana, tapi ia kepeken hikmah ndai bicara dan perbuatan sesuai ia. E maka banci kataken orang berhikmah adalah orang yang sue kata ras perbahanenna. E maka la banci munafik ras ia. Alu bage sidah maka kepeken orang yang berhikmah ndai, ia labo terjeng ngerana, tapi seh ia ku bas sada kemampuan atau keterampilan atau tindakan i bas sekalak jelma untuk menghadapi dan merespon masalah yang ada di sekitarnya. E maka jenda sidah orang yang berhikmah e me orang si tetap ia merespon yang ada di sekitarnya semua, jenari banci diubahkannya menjadi yang lebih baik. Hikmah ndai e me kepentaren sumberna bas Dibata. Kepentaren ntah pe hikmah ndai kataken sumberna e me i bas Dibata nari. Dibata mereken kepentaren man kerina manusia guna menata hidup lingkungan enda kerina. E maka alu bage, kalak si pentar meriah akapna nggeluh, meriah akap kalak pe ras ia kerinana, erkiteken kai? Kerina i bas perdalinen kegeluhenna ras perencanan bage pe ras si nilakokenna kerinana, e me baba kiniulin, bali ras Dibata Bapa, baba kiniulin. Uga dage proses ndatken kepentaren e, adi enda maba kiniulin kin tuhu? Adi maba ku kinijoren nge, uga dage carana guna banci kita ndatken kepentaren e? Adi ndai i bas ogenta ikataken, labo setiap jelma tubuh ku doni enda mis pentar. Tapi kalak si pentar e me berproses. harus ia erlajar guna ndatken kepentaren ndai. E maka alu bage, ise si nggit erlajar, ia idatna me kepentaren si rehna i bas Dibata nari. Melala kang bentuk kepentaren. Kepentaren e, kepentaren ndai lit ia sumberna i bas doni nari, lit ka sumberna bas Dibata nari. Sumber kepentaren si lit i bas doni enda nina, e me megati kal tanggapenta nandangi kepentaren i bas doni enda, ia lit menuju ku bas sumberna i bas manusia nari, janah pe banci kari i bas pelaksanaanna kepentaren i bas doni enda, banci kataken adi rikutken i bas kitab Ogen ndai, buen ia kepentaren si menjatuhkan. Buen ia kepentaren si nipake nina i jenda ndai, e me si mbabai kurang, ntah pe mbabai kurang i je kepedulian ras keleng ate. E maka nikataken jenda, biak setan. Jadi, senina ras turang i teruh kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, maka proses kepentaren enda, ia nggedang prosesna, i ja kita banci nina guna ndatken kepentaren enda ndai harus sidarami desken erta si terpendam. Susah mendapatkannya, erkite-kiteken kai sumberna i bas Dibata nari, sementara kita nggeluh i tengah-tengah doni enda. Doni enda inganta nggeluh. E maka harus kita mencari sura-sura Dibata i bas kepentaren enda ndai. Uga kin sura-sura Dibata i bas kepentaren ndai? Uga dage carana gelahna banci kita ndatken kepentaren? Adi sinenda i bas kitab Kuan-kuanen nina, "Guna idatndu kepentaren e, sada lebe, o anakku, begikenlah ajar orang tuandu." Orang tuandu, orang tuanta kepeken, ia me perwakilen Tuhan Dibata bas doni enda. Ia me perpanjangen tangan Tuhan, bage pe suara yang menyuarakan suara Tuhan, e me orang tuanta si percayaken man banta. E maka i bas orang tuanta ndai, perpanjangen tangan Tuhan nina i jenda, "Begikenlah ajar orang tuandu, pergermetkenlah pengajarenna e." Labo pernah pengajaren i bas orang tua nari man nandangi anakna gelah bene anakna e. Tapi orang tua, uga kal pe ningen orang tua, sejahat apapun orang tua dan sejahat apapun namanya anak, tapi adi orang tua nandangi anak, tetap iajarina anakna gelahna reh dekahna reh ulina, reh dekahna reh jorena, reh dekahna reh sikapna, seh maka ku bertanggung jawab ia anak-anak enda. Em kemalemen ate. Erta si belinna si nibereken orang tua man anakna e me si arus iwariskenna e me kepentaren, pemeteh. Pemeteh kepentaren ndai. E maka kepentaren ntah pe pemeteh ndai, em erbahanca maka anak-anak si lit tengah-tengah kegeluhen ndai banci sikataken kepentaren si rehna bas Dibata nari ibereken man bana. E maka kepentaren anak-anak ka rehna i bas Tuhan Dibata nari. Alu bage, malem ate orang tua adi anakna megiken kata ajar orang tuana. La terjeng kata ajar orang tuana ngenca ibegikenna, tapi pedah Dibata pe ibegikenna kap. E maka nina i jenda, nandangi orang tua, erta banci nge iwarisken, tapi itu bukan kekal bagi anak. Rupa mejile, rupa mejile pe banci iwarisken, tapi labo enda yang kekal bagi anak. Tapi si kekal nandangi anak-anak sebagai orang tua nina, hikmah, kebijaksanaan, kepentaren, si rehna i bas Tuhan Dibata nari. Endam si penting. Alu bage sidah maka kepentaren ndai, kepentaren ndai, nina i bas kitab Kuan-kuanen ndai, tah bas kitab Amsal ndai, jaga. Ola bene. Adi enggo datndu kepentaren e, kelengi kepentaren e. Pengalaman hidupta e me sada pengalaman si ikataken pe kepentaren. pengalamen hidupndu ntah pe kepentaren si lit i bas kam ndai jaga. Ola dayaken, ola sia-siaken. Pahan maka nina kepentaren si lit i bas kita ndai e banci menjaga dirinta, menyelamatkan dirinta. Sebab kepentaren e melekat di dalam dirinta, kai pe si jadi ia, la ia banci berubah. E maka alu bage kalak si pentar, biasana dia adalah orang yang membawa berkat bagi seluruh doni enda. Nah, engkai maka pembawa berkat ningen? Biasana kalak si pentar sanggup mengubahkan suasana. Sunyi senyap banci diubahkan alu kepentaren si lit i bas ia, knowledge, pemeteh si lit i bas ia, bage pe manajemen emosina ras mbiar ia nandangi Dibata, i je banci sunyi senyap diubahkannya menjadi keriah. Sebab kalak pentar labo makana ilmuna, knowledge-nya saja yang tinggi. Tetapi kalak si pentar, dia dibarengi ntah pe disokong dengan tiga tiang. Nah, sanggup menguasai emosi, sanggup membuat hubungan dengan Tuhan, bage pe sanggup mengisi otakna, alu bage em ia ikataken kalak si pentar ndai. Jadi kalak si pentar ia sanggup mengubahkan sunyi senyap menjadi keriahan. Bage pe kalak si pentar nina, jumpa ia ras kalak si berjut-berjut je kerinana, kalak pernembeh, kalak perubat-rubat, ras si debanna kerina kalak si pentar, e iakapna labo jadi bebanna, tapi menjadi tempat untuk ia ncidahken pemeteh ras kepentarenna. E maka kalak si perubat-rubat berjut kai je kerinana, kalak si pentar si rehna i bas Tuhan Dibata nari, sanggup dia mbabai jadi kalak pentar, jadi tersenyum kerinana kalak si berjut-berjut ndai. Bage pe kalak si motu banci diubahkan menjadi orang yang bersemangat. Em adi jumpa ras kalak pentar. Bage pe adi ngerana kita bas lingkungenta enda genduari, lahan mati yang tidak dipergunakan juga bertemu dengan orang pentar, bertemu dengan lahan si bage rupana, banci dihidupkannya menjadi tempat yang berguna, tempat yang memberikan rezeki yang banyak. Alu bage, em kepentaren ndai, jaga kepentaren e. E maka nina ndai jenda, ulih si pentar, iangkatna kam jadi kalak si meherga. Kepentarenndu, adi jagandu e, iangkatkenna kam jadi kalak meherga. Bage pe kepentaren ndai adi nai jagandu e lalap, iangkatkenna kam jadi kalak si mehaga. Endam ikataken kalak si jaga kepentaren ndai. Jadi senina ras turang i teruh kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Sekalenda i bas gerejanta, tahun gerejanta, liturgi si dipakeken kita, e me liturgi Minggu Pendidikan. I ja dage si dat pendidiken si bagenda rupana? Adi bas kalak Jahudi, pendidikan utama bukan di rumah sekolah, tetapi di keluarga. E maka, alu bage adi di keluarga, kita sebagai orang tua yang menempatkan diri sebagai orang tua, dia adalah guru bagi anggota keluarga. Baik guru spiritualitas, bage pe guru mengendalikan emosi, bage pe guru penolong mengisi ilmu pengetahuannya. E maka nina, i rusur puan-puan si dengkehken kita, keluarga kita adalah rumah sekolah bagi anggota keluarga tengah-tengah situasinta genduari enda. Alu bage senina ras turang i teruh kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Sue ras temanta ndai ikataken wari enda, kelengilah kepentaren. Sebab kepentaren e mbabai kam meherga i adep-adepen Dibata. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kualoken kami kataNdu, pasu-pasuNdu kataNdu enda jadi pergegeh, pasu-pasuNdu kataNdu enda ngelayasi, bage pe arah kataNdu enda, o Tuhan, teridah maka kami enda pe nggit tetap erlajar, erlebih-lebih erlajar nandangi kata Dibata, erlajar nandangi lingkungen kami, alu bage idah kami arah lingkungen kami enda pe itandai kami Kam Tuhan Dibata kami, si tetap perkuah perkeleng nandangi kami kerina anak-anakNdu. Enda me toto kami Bapa, aloken toto kami enda. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus, reh kami erpemindon man baNdu. Amin. E maka seh kita genduari ngakuken kinitekenta. Mari dage siakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i bas doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nempa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i dur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si enggo luh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Seh kita genduari nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Nina Tuhan Dibata nandangi kita i bas nehken persembahen enda, "Dibatangku si simpar alu kebayaken, si lit i bas Kristus Yesus, mereken kerina keperlun geluhndu." Tupung kita nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan, radu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 450, ayat si pemena saja kari siendeken. Mari ras kita ertoto, kenca enggo kita nehken persembahen enda, ertoto kita. O Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur Tuhan, isehken kami man baNdu i bas kesempaten enda pe, ialoken kami kataNdu, tek kami, Tuhan, masu-masusa kataNdu enda, gelahna arah kataNdu enda pe, o Tuhan, igejapken kami tetap keleng ateNdu, janah arah kataNdu enda pe, o Tuhan, maka kami tetap makeken kepentaren si nisehkenNdu nandangi kami, alu tetap nggit kami beribadah ngerembakken diri man Tuhan. Janah i bas peribadahen kami enda pe, o Tuhan, icidahken kami bas kesempaten enda, e me enggo ka isehken kami persembahen pengataken bujur kami. Tuhan, masu-masusa persembahen enda, bagi bo si merim, si mehuli akap Kam, jenari banci pe ipakeken gerejaNdu kari i bas persembahen enda, o Tuhan, kerinana lako mpemuliaken gelar Tuhan. Janah persembahen si belinna i bas diri kami enda pe, Tuhan, pasu-pasu Kam, gelah tetap mejuah-juah. Terlebih-lebih, o Tuhan, i bas masa situasi kami enda, o Bapa, masa si banci denga pe igelari kami tetap enda njaga kesehaten diri kami, njaga protokol kesehaten i bas perdalinen kegeluhen kami. O Tuhan, Kam dage tetap mereken gegeh, Kam tetap mereken kepentaren tetap man kami, Tuhan. Maka arah situasi masa pandemi kami enda pe, bage pe adi ingen kami pe masa new normal life enda pe, o Bapa, aminna gia lenga gia bagi si biasa harus idalinken kami rikutken tahun-tahun si enda, Tuhan. Tapi tek kami, keleng atendu lenga kap kerina nandangi kami. E makana ijaga kawalindu kami, Bapa. Berekenndu tetap kebijaksanaan man kami, kepentaren, seh maka ngasup kami pe tetap njaga kesehatan, imun daging kami, e maka megegeh kami, Tuhan. La kami korban terpapar i bas virus enda, tapi banci kami tetap ndahiken dahin kami berdamai dengan virus corona enda, seh maka sehat mejuah-juah kami kerinana, o Tuhan. Alu bage, o Bapa, meriah ukur kami pe tetap ndahiken dahinndu. Malem ate kami pe nandangi dahin si niberekenndu nandangi kami, o Bapa. Tek kami erkiteken Kam, erkiteken kuasa Tuhan, banci pe kami tetap ibereken Kam gegeh kengasupen kepentaren kerinana. Ertoto pe kami nandangi pemimpin pemerintahan kami, bangsa ras negara kami enda. Iserahken kami ku bas tanNdu, bas perlindungenndu, Tuhan. Gelah malem ate kami, ersada kami kerinana i teruh keleng atendu, mejuah-juah kami kerinana. Bage pe bas kesempaten enda enggo ka kami nehken persembahen ndai, Tuhan, aloken Kam persembahen enda, beraduken ras toto kami kerinana. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus, reh kami erpemindon man baNdu. Amin. E maka, guna nutup acaranta enda, mari ras-ras kita melasken pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu. Sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan ras kuasa ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Mari sibengketi dage kegeluhen enda alu ngaloken pasu-pasu i bas Tuhan nari. Bengketilah kegeluhenndu si dem kepentaren Dibata, guna mpegegehi kam i bas makeken ras ngajarken kepentaren Dibata. Alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Yesus Kristus, njadiken kam serta njadiken kam tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Selamat wari Minggu man banta kerina perpulungen, i ja pe kita ringan genduari, Tuhan si masu-masu kita. Bujur.